Já, ég skal herma eftir þér. Ég get allt á þessu. Ok. Ég skal herma eftir þér. Ég er ógeðslega mikið að vanda mig. Úps. Ertu að vera búin? Alveg. Ok. Þessi mynd hérna er fyrir $5,000. $5,000. Þetta kostar mér ljótt mynd. Nei, býttu. Kauptan á mér. Nei. $5,000. Hvað var ég að gera?